falur abertura Semináriu Nasionál kona-ba transformasaun FALINTIL ba F-FDTL. Semináriu Nasionál ne'e realiza iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, sábadu loron 1 fulan Fevereiru tinan 2025. Sai oradór ba Semináriu Nasionál ne'e maka Prezidente KRAM, inklui Komisaun Funsaun Públika. Matéria ba Semináriu Nasionál ne'e foka liu kona-ba istória husi luta-na'in sira ne'ebé uluk luta durante tempu rezisténsia. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu timoroan hotu hamutuk hodi garantia pás no estabilidade iha rai doben Timor-Leste. Maioria iha ne'e intelektuál akadémiku, dirijente no figura importante sira iha ita-nia rain. Husi sorin ida, ita haksolok atu haree katak hafoin dékada rua ita restaura ba ita-nia independénsia, ita iha ema barak ne'ebé edukadu, formadu, liuliu iha ambiente hakmatek, iha ne'ebé ema hotu livre atu halo sira-nia knaar. Iha sorin seluk, ita hotu iha devér morál no responsavel atu servisu iha forma integrada, hodi tau hamutuk ita-nia esforsu sira hodi garante pás no estabilidade, hodi bele implementa ajenda dezenvolvimentu ne'ebé governu lansa. Ita hotu iha ne'e iha kompromisu ba medida sira ne'ebé harii konfiansa, maibé tenke hatudu mós ita-nia kompromisu nasionál atu servisu hamutuk hodi hasoru dezafiu sira sékulu 21 nian, no mós partikularmente kona-ba ita-nia asuntu internu. Semináriu ohin nian fó hanoin mai ita katak seguransa no defeza loloos tenke hahú husi uma, ita-nia uma laran. Tanba ne'e maka ohin ita iha ne'e atu diskute no buka ideia inovativa sira hodi servisu hamutuk. Semináriu ida-ne'e hanesan ohin konstitui oportunidade eselente atu hasa'e komprensaun iha área lubuk ida. Nune'e mós oportunidade úniku atu hasa'e komprensaun entre defeza, seguransa no sosiedade sivíl, atu nune'e bele komprende di'ak liután oinsá dezeña polítika públika ne'ebé di'ak liután, hodi diskute ita-nia hanoin resíproku sira no fahe ita-nia esperiénsia no komprensaun hodi identifika área sira aplikasaun Forsas Armadas nian. Enkuantu Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José Soares da Costa Trix, husu atu iha espíritu kamaradajen hodi atua kualkér atividade ne'ebé disturba estabilidade rai-laran. Pontu esensiál liu maka oinsá ita konverje ba ita-nia espíritu kamaradajen hodi bele oinsá atua. Ha'u repete tan dala ida, atua saida de'it maka atividade saida de'it maka mai berlalu nu'udar Timor Lorosa'e, ne'ebé orgullu ra, ohin liafuan ida be amu na'in-rua ko'alia, divide para mós reinar. Liafuan barak ohin ita ko'alia, balun ke konverje ba espíritu ita-nia kamaradajen para bele kombate saida de'it mak mai husi ne'ebé karik mai fahe ita Timor. 2024 anos, ohin ko'alia kona-ba FALINTIL. Istória ne'e moruk ba ita-nia. Konversa, ita-nia semináriu ne'e ohin konversa ba pontu espíritu ba ita-nia kamaradajen. Ne'e dehan katak buat hotu-hotu ne'ebé ita hala'o iha rai doben Timor Lorosa'e labele alimenta fali atividade saida de'it mak mai husi ne'ebé atu destroi ita-nia kamaradajen. Kamaradajen ne'e konseitu ida abstratu ne'ebé kotu ita-nia lei, ita-nia dekretu, ita-nia rezolusaun sira ne'ebé ita-nia Estadu no governu. No partisipa iha semináriu ne'e membru F-FDTL, PNTL, membru GAM no GAR. Portantu, semináriu nasionál ne'e abertura husi Tenente Jenerál Falur Rate Laek, no taka ou enserra husi Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.